No, hirm naas, kardad või? Ei, mis ma ikka karta oskan. No, mis sa ikka, jah. No, vana onu testamendis kirjutas, et sa ole lapsepõlves öelnud, et tahad põllumeheks hakata. Ja noh, kuna tal rohkem sugulasi elaveid ei olnud, siis jättiski selle suure talu sulle. Seal pidi igast asjadel olema põllud, noh, suured, et mina ei tea, seal on rapsi, tali, vilja, aga siin on näha kirjas. Uba Ernes, mis seal pidi tal olema kõik, eks sa ise koha peal näed? Hakkad põldu pidama siis, jah? Jah, põldu, jah. Pidama. Ah, vaata, vaata, see sama seal, need rohelised katused, jah. Olemegi kohal. Ah, sisse ei hakka pöörama. No kuule, aga jõudu siis. Olgu peale. Aitäh. Jaa, agronoom Tõnu kuuleb. Tere. Vabandust, et ma nii hilja tülitan. Ei ole hullu. Asi on selles, et ma sain päranduseks talu ja... No, lühidalt, mul oleks vaja põllumajanduslikku nõu ja abi. Jaa, ma kohe tulen.